Райондин Куьредин хабарар газетдин 17 ва 18-11 авунвай нумра, 18 лагьай мартдиз Россиядин Федерациядин Президент хкядай сечкийрикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, вири уьлкведихъ галаз санал, СтӀал Сулейманан райондани и юкъуз Россиядин Федерациядин Президент хкягъунин сечкияр вири халкьдин активвал, шериквал аваз ва вини дережада аваз кьиле фена. Гьелбетда, и кардик сифте нубатда таблигъат, жуьреба-жуьре мярекатар тешкилнай муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован чалишмишвилерин еке пай ква. Макъалада сесер гуна иштиракай хуьрерин тӀварарни кьунва активвилелди. Абурукай яз кьилди къачуртӀа, Кьасумхуьруьн, Эминхуьруьн, Агъа СтӀалрин, Кьулан СтӀалрин, Вини СтӀалрин, ЦӀийи Макьарин, Курхуьруьн ва маса хуьрерин поселенийрин агьалийри активвилелди иштиракна. Газетда кхьизвайвал, 20 лагьай мартдиз райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова Махачкъалада машгьур алим, советрин девирдин ва Россиядин востоковед, тарихчи, арабист, исламовед, археологиядин ва этнографиядин институтдин илимдин кьилин къуллугъчи Амри Ризаевич Шихсаидован 90 йис тамам хьуниз талукьарнавай заседаниеда иштиракна. Райондин кьили анал Амри Шихсаидова вичин чӀехи бубаяр тир Ярагъ Мегьамедан, Гьасан-эфенди Алкьвадридин вафалу хва тирди, ада абурун илимдин рехъ давамарайдакай лагьана. Кьилди къачуртӀа, ада къейд авурвал, зурба алим Амри Ризаевич Шихсаидова Дагъустандин тарих ахтармишунин, хуьнин, вилик тухунин карда хейлин йисара зегьметар чӀугуна ва вичин тежриба несилрилай несилралди агакьарун патахъай галатунни тийижиз къени зегьмет чӀугвазва. Газетдин кьвед лагьай чин 21 лагьай мартдиз Кьасумхуьрел лезгийрин къадим Яран сувар кьиле гьалдикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, лезгийрин къадим ва гуьзел суварикай сад тир Яран сувар гьар йисуз райцентрадал Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дворецдин дараматдин вилик квай майдандал вири халкьдин иштираквал аваз шад гьаларай кьиле тухун адет хьанва. Суварин шадвилерик иштирак ийиз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, адан сад лагьай заместитель Латис Абидинович Оруджев, райондин суддин председатель Мегьамедзагьид Айбатов, райондин идарайрин ва организацийрин, хуьрерин поселенийрин администрацийрин, общественный организацийрин ва СМИ-рин векилар атанвай. Райцентрадал Яран суварин мярекат вири халкьдин иштираквал, хъсан тешкилвал аваз кьиле фена, давамарзава макъалада. Малум тирвал, чи районда алай йис Етим Эминан йис яз малумарнава. Имни шаирдин 180 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу я. Куьредин хабарар газетда саки гьар са нумрада Етим Эминанхъ галаз алакъалу материалар гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Эминан памятник, руьгьдин аманат кьил алаз ганвай макъалади тайин чка кьунва. Ана кхьизвайвал, Эминхуьре 1999 лагьай йисуз Дагъустандин поэзиядин нурлу кукӀушрикай сад тир Етим Эминаз вичиз лайих тир зурба имарат, памятник эцигна. И имаратни Кавказ федеральный шегьердилай Эминхуьруьз сасамазди Муслим Асаханован проспектдилай хуьруьн пуд куьче чара жезвай чкадал хкаж хьанва. Лагьана кӀанда, Етим Эминан памятник яратмишайди Дагъустандин монументальный искусстводин зурба устад Гьайбат Гьайбатов я. Етим Эминан памятник акур гьар са касдин руьгь гьуьндуьрдиз хкаж жезва, рикӀ гьунарлу ва нурлу гьиссерив ацӀузва. Хуьрел Етим Эминан тӀвар эцигуни, адаз вичиз лайих тир памятник хкажуни, ихьтин адалатлу крар мадни авуни Етим Эмин, гьелбетда, чаз генани мукьва чи къанажагъ мадни девлетлу ийизва, къейдзава макъалада. 25 лагьай мартдиз чи уьлкведа культурадин работникрин югъ къейд ийида. Идахъ галаз газетда Бажарагъни ава, гьевесни кьил алаз ганвай макъалада кхьизвайвал, кӀвалахда жезвай хъсан нетижайрай ва агалкьунрай Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова са шумуд касдив райадминистрациядин гьуьрметдин грамотаяр вахкана. И чӀехи гьуьрметдиз лайихлу хьанвайбурун арада Чуьхверхуьруьн культурадин кӀвалин художественный руководителвиле кӀвалахзавай Амаханова Мерзиятни ава. Лезгистандин авазар ирсез амукьдайди лишандик кваз тухвай республикадин фестивалрин, гзаф кьадар грамотайрин, дипломрин сайиб тир Амахановади ЦӀийи Макьар культурадинни ял ягъунин центрдин, райондин культурадин дворецдин художественный самодеятельностдин ва 2003 лагьай йисуз районда тешкилай фольклордин Куьре ансамблрин кӀвалахрани активвилелди иштиракзава. Экономикадин, социальный ва маса рекьяй виликди камар къачузвай, агалкьунар къазанмишзавай Сулейман-Стальский райондикай эхиримжи вахтара макъалаяр неинки республикадин, гьакӀ федеральный газетрани гузва. ИкӀ, алай йисан Дагестанская правда газетдин 55 лагьай нумрадиз 100 миллион манат республикадин бюджетдиз кьил алаз ганвай макъалада районда багъманчивал вилик тухуникай суьгьбетзава. Районда 2008 лагьай йисалай гатӀунна хуьруьн майишат вилик тухунин, цӀийи багълар кутунин, инвестиционный проектар уьмуьрдиз кечирмишунин рекьерай тухузвай кӀвалахрикай гегьеншдиз суьгьбетзава. ИкӀ, макъалада къейд ийизвайвал, 2015, 2017 лагьай йисара районда 444 гектарда жегьил багълар кутуна. Абурукай яз инвестиционный къайдадинбурни. 2017 лагьай йисан делилралди райондихъ 3350 гектар багълар ава. Абурукай 80 процент бегьердал атанвайбур я. И макъалада Чалар обществода кӀвалахар хъсандиз тешкилнавайдикай, гьакӀни Стальские сады чӀехи инвестиционный проект кьилиз акъудиз кӀанзавайдикайни гегьеншдиз суьгьбетзава. Газетдин и нумрада Эдебиятдин кимел, Аскерди Ватандиз къуллугъзава рубрикайрик кваз ганвай материалри, райондин собранидин решенийрини еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 12 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. И нумра 20 лагьай мартдиз Махачкъалада Дагъустандин госпедуниверситетдин дараматда Лезги чӀал: саламатдиз хуьн ва вилик тухун лишандик кваз кьиле фейи кьвед лагьай форумдикай кхьенвай чӀехи макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, форумдин важиблувиликай рахадайла, Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова къейд авурвал, и мярекатдихъ еке метлеб ава, гьикӀ лагьайтӀа ада хайи чӀалахъ рикӀ кузвай лезгияр садзава, лезги чӀала авай месэлаяр веревирддай, абур гьалдай рекьер жагъурдай мумкинвал гузва. Мукьвара Махачкъалада Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильеван регьбервилик кваз кьиле фейи совещанидал алай йисан апрелдин ва майдин варцара республикада азаддаказ къуршахар кьунай тешкилдай Европадин чемпионатдиз талукь месэлаяр веревирдна. ГьакӀни Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунова республикадин здравоохраненидин министерстводин коллективдихъ галаз гуьруьш кьиле тухвана, къейдзава газетда. Лагьана кӀанда, Лезги газетдани машгьур алим Амри Шихсаидован уьмуьрдин, илимдин ва яратмишунрин рекьикай кхьенвай чӀехи макъала ганва. Ада газетдин кьуд лагьай чин тамамвилелди кьунва. Шаир, гьикаятчи, журналист, композитор Седакъет Керимовадин тӀвар неинки Азербайжанда ва Дагъустанда, гьакӀни Туьркияда ва маса уьлквейрани машгьур я. Адакай газетдин чун рахазвай нумрада ганвай макъалада гзаф итижлу, фикир желбдай делилар ва рекъемар ава. ИкӀ, Седакъет Керимова 26 ктабдин автор я. Адан уьмуьрдин рекьикайни яратмишунрикай пуд ктаб, 150 макъала, 45 очерк чапнава. Лезгийрин, урусрин, азербайжанрин ва туьркверин 78 къелемэгьлиди адан яратмишунрикай макъалаяр кхьена. 70 шаирди адаз 96 шиир бахшнава. Азербайжандин президент Илгьам Алиеван къарардалди 2006 лагьай йисуз Седакъет Керимовадиз Азербайжандин медениятдин лайихлу работник лагьай гьуьрметдин тӀварни ганва. Вири и рекъемри ва мисалри Седакъет Керимовадин лайихлувилерин, бажарагъдин ва сейливилин гьакъиндай шагьидвал ийизва. Лезги газетдин и нумрада метлеблу материалар, фикир гуниз лайихлу хабарар мадни ава. Ихьтинбурукай яз завай Гъалиб Садикьидин архивдай къачуна газетда Етим Эминаз бахшна кхьенвай, Гатчина шегьерда муаллимвиле кӀвалахзавай лезги руш Гуьзела Гьасановади дишегьлидин бахтлувиликай ийизвай веревирдерин макъаладин, гьакӀни Мердали Жалилован, Зара Фейзуллаевадин, Тегьмираз Имамован, Шагьвелед Шагьмарданован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Гьелбетда, метлеблу макъалаяр, хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Пак калунай чухсагъул.